Na nei ni in ah Bible study kipan dingin ah kithawi hangin i lungsim i ngaihsutna i hunte ei mimal mahmah ki-ap in ah ken a gingkhia in ah thungetna hong nei ning ei. Topa Pasian, tuni na thawhkik ni na ni siangthote hunpha zang thei dingin ah na tate nong kaikhawm a, November kha nipi masa ni nangma thu sin thei ding le nangma hoihna, nangma thu a thuk zawh a ka muh theihna dingun Topa nangman na tate lungsim honsak inla thupha hong pia a, nong ompihna hong kilangsak inla a za a ngai mimal khat ciat tungah ahi zongin a pulak khia ding ka aw ka kamte na sathau nila thupha nong piakna ding le na hoihna a thakin hong musak in ci-in Jesu Khrist nangma khut sungah a thakin kong ki-ap uh hi. Amen. A nuamin tuni. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 4, tuni-in ah i thuklut theih tantan thuklut sawm hi hang. Mangmuhna a lian 22 ciang om in ah a lian 1, 2, 3 ciang kha nih sung phial bang a nuai khop suak hang. Tua hi-in Mangmuhna a lian 4na sungah tuni-in bangteng sin ding i hi hiam cih leh a diakdiak rapture thu tawm cilik gen dingin ah a rapture thu taktak sin kha lo dingin the throne, tokhom, tokhom khat bek, tua tokhom khat bek tungah a tupa upa 24, sapi li. Tua khit tak ciangin ah vantungah biakna le phatna cih tua ei gen man tantan gen ding hi hang. PowerPoint a lema le TV, media nuai-a TV zong on sak vo maw. Tua leh Mangmuhna a lian 4 a neu 1na sim pah hi lehang. Hih teng khit ciangin ka en a, en in vantungah kongkhak khat a kihongsa in a om ka mu hi. Ka zak masak awging in kei a hong hopih pengkul ging tawh kibang a, hih lamah paito in, hih teng khit ciangin pel loin a hong piang ding thute kong lak ding hi, hong ci hi. Hih Mangmuhna a lian 4 a neu 1na sungah kammal nih vei i zak pen bang hiam cih leh hih teng khit ciangin ci hi. Tua hi-in ah page number 2na den ciang pai ning, page number 1na ah i muh mah bangin ah hih Mangmuhna a lian 4 le a lian 5 zaw deuh ah Johan in ah a muh pen bang hiam cih leh vantung kihong in ah, tua vantung kihongna sung panin ah a tangpha mahmah, a nopci mahmah, a laizang khatah a kikoih tokhom khat ka mu hi ci ai ve. Tokhom bangzah mu ci? Tokhom khat mu ci. Tua tokhom khat tungah mi khat bek tu hi ci hi. Tokhom khat bek om, mi khat bek tu in ah, tua tokhom kimah upa 24 tu hi ci hi. Tokhom khat bek om, tokhom tungah tu khat bek tu, a kimah tokhom 24 in ah um cih tokhom tungah upa 24 a tute in ah tua tokhom um ci in ah, tua khit tak ciangin sapi li, four beast om in ah tuate in ah kha guk nei in ah cih tua teng sinkhawm ding hi hang. Page number 2na taito pah ni in ah, ummawh sang hun hawm thawh leng kilawm zel in cin tu ni. Tua leh tua i Lai Siangtho simna Mangmuhna a lian 4 a neu 1na sungah hih teng khit ciangin a cih tak ciangin ah, hih teng khit a cih ma-in bang thu teng en sin hiam cih leh Mangmuhna a lian 2, a lian 3na sungah bang thu om hiam cih leh pawlpi sagihte thu om hi. Tua pawlpi sagihte in ah Pentecost ni panin ah rapture kikal ciang etsakna om hi ci-in nung nipi ni i sim mah bangin ah, hih teng khit ciangin cih a deihna thulian mahmah khat om a, tua pen rapture a gen nopna hi ding hi ci-in ah, ei rapture um deuhte in ah i khiat dan hi. Mangmuhna a lian 2na sungah pawlpi sagihte thu omin, tua pawlpi sagihte etsakna pen AD 30 ahih kei leh 33 pan rapture kikal ciang thu hi a, Mangmuhna Lai Siangtho i khen tak ciangin ah, Mangmuhna a lian 1na sungah Johan tungah mang a musak thu a gen pen Jesu le a vantungmi hi ci-in ah gen hi hang. Tua khit tak ciangin ah Mangmuhna a lian 2 le a lian 3na sungah pawlpi sagihte tungah Jesu hopihna kigen in ah, Mangmuhna a lian 4 a neu 1na, hih teng khit ciangin a piang ding taktak thute kong hilh hi, kong gen hi, ciamteh in a cih mah bangin ah, hih teng khit ciang a cih pen pawlpi hun bei in ah, tua khit tak ciangin ah rapture omin, gimna lianpi leitungah omin, vantungah kidonate omin ah, kum 1000 mannate, tua khit tak ciang Gog le Magog a lian a kang tokhom mai-a thukhennate, vanthak leithak cih thute kizomto suak a lian 4na panin ah 22 ciang. Tua ahih manin ah hih teng Mangmuhna a lian 4 a neu 1na sungah hih teng khit ciangin a cih pen pawlpi hun a beina hi ding hi cih tua ngaihsun ding hi a. Tua hi leh Mangmuhna a lian 4 le a lian 5na in bang hong gen leuleu hiam cih leh, vantung omzia, vantung i cih pen thuap thum in ah kikhen hi. Thuap khatna pen mei, huih, kek cih khawng a kiat theihna ciang ei leitung pana a tehto hi lehang tua pen thuap khatna kici hi. Thuap nihna tak ciangin ah mei tungah daituite om, tua daituite i tungah kekte cih bang, muvanlaite khawng a na len theih nawn loh banna ciang, huih om nawn lohna pana sim, kha, aksi, nite, planets, Milky Way, tua planets tuamtuam a om khempeuhna ciang pen thuap nihna, van thuap nihna ci hi. A thuap thumna tak ciangin ah Pasian omna ci-in ah tua a mu kua hiam cih leh sawltak Paul in ah Jesu pen a sang penpen a thuap thumna dongin ah kahto hi ci-in ah, amau hun lai-in ah Greek philosophy te tung pan a sin uh ahih manin ah hih a diakdiakin ah vantung ni kha aksite i omzia pen tua hun lai ten zong na na tel mahmah uh hi, tuak hi. Tua ahih manin ah hih vantung a cih tak ciangin ah thuap khatna zong hi loin, thuap nihna zong hi loin ah thuap thumna, Pasian vantung, Pasian omna a genna hi dingin ah ngaihsun hi hang. Tua mun san ah tokhom khat bek om a, tua tokhom khat bek bangci bangin ah tokhom khat bek tungah a tupa bangci phatna biakna pia hiam cih a hilhcianna le tua khit tak ciangin ah mailam bek hi loin ah Mangmuhna i cih mah bangin ah vision mu i cih tak ciangin ah hun beisa tawh zong mukhawm in ah, mailam zong mukhawm in ah, tua tak ciangin ah muh dinga kilawm, gen tuak dia kilawm teng bek Pasian in ah hilh hi cih zong tua i ngaihsut dingin ah deih hi hang. Bang hang hih hong gen ka hiam cih leh, Daniel in thu ngenngen in ah Topa in bang gen hiam cih leh, mailam thu piang ding khempeuh mah leitung bei ding pen nipi kal 70 bek kiciangtan khin hi, a cihna sungah Daniel tungah a kilak lo tampi tak na na om hi. Aman Daniel in ah Israel-te tawh kisai, Israel i tangthu, Israel-te maban ding tawh aman a na muh toh hi a, tua le Jesu Messiah thuman lopi a kithahna ding thu hi in ah, pawlpi thu pen kitel takin ah Daniel nipi kal 70na sungah Pasian ah kician takin na na hilh lo hi. Tua hangin ah sawltak Paul in Efesa Lai Siangtho a lian 3 a neu 3, 10na i sim tak ciangin hun beisa ah a ki-imcip, a kiselcip thusim pen tu-in ah kipholak Jesu Khazih hangin ah hotkhiatna, gupkhiatna i ngahna ding ci hi. Tu hun a kilakkhia thusimte pen hun beisa in ah na kipholak den tuan lo cih tua gen nuam hi hang. Tua le rapture thu pen a tuamin i sin man le sin ni in ah, a yang hih teng khit ciang a cih pen, rapture khit cianga thu, vantung thu cih a gen nuam hi hang, cih gen phapha hi hang. Hiah V1, V2 ka cih tak ciangin ah Mangmuhna a lian 4 a neu, verse 1 and verse 2 cihna hi in ah, a neu nihna ah A neu nihna bang om hiam cih leh tua khit ciangin thakhatin kha sungah ka om a, en in vantungah kumpi tokhom khat, i vekin tokhom khat ci ni leh, kumpi tokhom khat ci ni leh, vantungah kumpi tokhom khat kikoih in tua tungah a tu khat ci lau ni guai, a tu khat. Vantungah tokhom bangzah kikoih? Khat bek kikoih hi. Tua tokhom khat a kikoihna sungah a tu bangzah pha? Khat bek ci-in ah verse a nihna kician takin kimu hi. Tua leh hih tokhom tawh kisai i thuk lut man tantan thuk lut thei hi lehang, hih danin a gen nuam hang. Hih vantunga tokhom khat pen Manglai in ah the throne, the throne ci hi. A throne a kici hun zong om in ah, a throne le the throne a khiatna kilamdang mahmah hi. Definite article pen hun beisa hong tampi tak gen ngei ing. The throne a kicih leh tua tokhom pen khiatna lian mahmah nei, a dangte tawh kibang vet lo cihna hi khatna. A nihna ah, tua tokhom khat tungah thumtu cih Lai Siangtho sungah om lo hi. Topa minthanna tong ta hen. Tua tokhom tungah nihtu cih zong kigelh ngei peuhmah lo hi. Tokhom khat tungah khat bek mah tu hi ci-in ah kigelh a, tua pen Jesu tu hi ci-in ah i gelh hi tangah, Mangmuhna Lai Siangtho a lian 4 a neu 17na hong sim zalzal pak ning in ah, ahih theih leh tuni ka kam nawh sawm pia ning. A lian 7 a neu 17 Mangmuhna. Bang hang hiam cih leh kumpi tokhom laizang a tuuno in, kumpi tokhom laizang a tuuno in tuu bangin amaute cing ding a, nuntakna tuinak ah amaute a kha ding hi. Kumpi tokhom laizangah a tu tuuno a cih pen kua hiam cih leh Jesu Khazih a genna hi a, hih tokhom laizangah a tu Jesu Khazih ci-in ah kician mahmah hi. A lian 19 a neu 4, 5na sim lai ni. Mangmuhna a lian 19 a neu 4, 5na ah, tua khit ciangin kumpi tokhom panin aw khat in, amah a kihta a nasemte le a neu a lian khempeuh aw, i Pasian phat un, a ci hi. Nina i sim pen tua tuuno pen kua hiam cih leh i Pasian hi ci-in ah Mangmuhna a lian 19 a neu 5na sungah mu hi hang. Lina sim to lai lehang. Tua ciangin upa 24 le ganhing lite boksukin kumpi tokhom tungah a tu Pasian bia uh a, Amen, Halleluiah a ci uh hi. Hih kumpi tokhom laizangah a tu pen i Pasian hi-in ah, i kumpi zong hi ci-in ah, upa 24 le ganhing lite in bia uh hi. Topa in minthanna tang kik ta hen o le guai. Page thumna taito suak ni. Page thumna ah bang gen nuam i hiam cih leh upa 24. Kei bang kei la phuahna upa 24, upa lite thukimna cih tua a phuak in ah Sia Nang Pun sa eu taka hong saksak ci ni. Hih la khialkhial zong, hih Lai Siangtho mun zong la ah a phuak tam het lo dingin um mawh ing. Pasian hih la hong piak laitakin a thuk takin a hong piak khat hi. Aw, bang dia vantungah upa 24 cici ciat hiam? Ganhing lite cici ciat hiam? Tua ensuk hi lehang. Upa 24 cih pen hih Lai Siangtho, Mangmuhna Lai Siangtho sunga kammalte pen kamsang kammal, vision kammal hi cih pen pawlkhat i lungsim sungah mangngilh lo ding hi hang. Tua vision kammal, kamsang kammal cih le ei nisim kammal, kampau zat dan kibang sam lo ahi ve. Tua ahih manin ah Jesu le hih Lai Siangtho i hong paipih dan zia ah Israelte Pasian ei Pasian, Israelte Topa ei Topa, Israelte Kumpipa ei Kumpipa i cih mah bangin ah Israel gam vaihawmna minam vai ah nam 12te in ah kikhen hi. Tua pen Pasian le Israel mite pen amau kikal pen kuamah hazat theih loin, kuamah simmawh theih zong hi lo, kuamah i pampaih theih zong hi lo a, Pasian Israel minam om kei leh leitungah Pasian khat a om lam ki-um nawn lo, ki-um. Kuamah in sang thei nawn lo ding ahih maninah tua Pasian covenant, Pasian i thuciamna, Pasian le leitung, Pasian le vantung mite, Pasian le a bawhsatna khempeuh, tua tangthu khempeuh a kem Israelte ahih maninah Israel a minam 12te pen bel Pasian le a bawhsatnate kikalah a thupi mahmah in kituat a, tua pen 12, upa 12 ci pah ni. A langkhat leuleu tak cianginah Pasian a Israel minam bek tawh thuciamna thukhamte a bawl hangin tua thukham 10te le Mosi thukham 613te inah leitung bup huam peuhmah loinah Gentile-te hong deidan lua ahih maninah tua ama thukham a phel kik dingin tua hih thukham pen bangmah zong Israel mite tawh bek hi nawn kei in a ci thei ding pen Satan in lah phel thei lo, Gabriel in zong phel thei lo, Michael te in zong phel thei lo in vantungmi khat beek in phel thei lo inah ama thuciamna tua kong a khak le a hong kik ding pen kuamah in hong thei nawn lo ahih maninah tua a kikhak kong a hong kik thei ding pen amah Pasian bek mah inah tua kongkhak hong thei hi. Mite mawhsakna thukhenna a bawl ding pen Pasian bek mah hi a, tua nang na mawh hi, nang na si ding hi a ci pah mah in tun na nungta hi hong cih masiah tua mawhna kuaman maisak thei lo hi. Khat veve in Pasian i maisak ding level khawng en, Jesu min tak kong maisak hi ci ziauziau in Pasian bangah kibawl tampi tak Khristiante kiom hi, kam kikhial baih mahmah hi ve. Khristiante khat le khat na mawhna kimaisak un man lua hi, i kimaisak ding hi. Pasian bekin a maisak theih nam pen nang na maisak, kei maisak ding ahi lo nam om ahi ve. Pasian i a muh nam khawng en, Jesu min tak kong maisak hi. Satan hawm a mawh maisakna khawng i hawm pawlkhat om hi. Ei mawhna bek kisik kik ding, Topa kiangah thu ngen ding, Pasian maisak lah nei lo hi. Ei le khat le khat i mawhnate kipulak ding, i mawhnate kipulak le mawh maisakna Pasian nasepna hi. Ang Pasian hong maisak theih loh ding nam, Pasian a maisak vet loh ding nam om in, tua pen nang le kei tawh kisai lo pawlkhat om in ci pen i tel ding na gen nuam phapha ing. Tua ahih manin ah Israel mite bek tawh Pasian thukham a bawl pen, thukham 10 in leitung mi khempeuh a huam zawh nawn loh tak ciangin, bangbang ahi zong leitung mi khempeuh a dingin ah hehpihna kong hong ning ei ci-in ah midang sawl nei loin, amah kong a hong a khak thei pa mah in tua thukham, tua a kiciangtan Israel gamgi ciang bek a thukham hong phel in ah leitung khempeuh ah vak kawi kei un la cih hehpihna gospel hong tangko dingin amah Jesu, amah Pasian kudai hong pai in ah, hong pai tak ciangin amah i formula mah hoihtak hong zui in ah, hong zang in ah, nungzuipi 12 tawh hih gospel hong pankhia hi. Topa minthanna tang ta hen. A gospel tua 12te lo tawh gospel kipan thei lo a ci ka hi kei a, Pasian amah i gospel pen a phungpi, a foundation a lam ngeisa Israel mite nam sawm le nam nih tawh a lam ngei mah bangin, tua gospel leitung bup khempeuh a huam ding, vak kawikawi un la ci-a leitung bup khempeuh, minam khempeuh a huam dingin ama kudai hong pai ngiat in ah, tua a kikuama phel theih lo ding aman hong phel in ah, upa 24 cihna sungah Israel minam 12 plus nungzuipite 12 a gawm 24 cih tua a gen cian hi hang. Mangmuhna a lian 4 a neu 4, Mangmuhna a lian 4 a neu 10, Mangmuhna a lian 5:18, Mangmuhna a lian 5 a neu 12, a lian 11 a neu 16, a lian 19 a neu 4nate ah upa 24 ci-in ah gen kikkik, gen kikkik hi. Tua le hih ganhing lite kuate hiam cih, page number 4na sin sawm ni. Mangmuhna a lian 4 a neu 6, 7 simzal hi lehang. Mangmuhna a lian 4 a neu 6, 7na ah, kumpi tokhom mai-ah crystal suang manpha banga a siang, limlang tuipi a om hi. Kumpi tokhom laizang le a kimkot ah ganhing li om a, amaute mailam le nunglamah mittang bekbek a dim hi. A neu 7-na, ganhing a khatna in humpinelkai tawh kibang a, a nihna pen bawngno tawh a kibang hi. A thumna ganhing maitang in mihing maitang tawh kibang a, a lina pen muvanlai leng tawh kibang hi. Hih ganhing li, four beasts, a kileh four living creatures zong ci-in ah, hihte pen i ngaihsut tak ciangin ah kha guk nei in ah, a tu a kha sungah, a kha mun khempeuh a mit dim ci ahi ve. Vantung khawng tung taktak leng tua dan khawng i gei-ah om ngeingai ding in ah, guai na suai nga phui lauhuai mai ding mah tawh va kawi kei dih leh, itna ngaihna khawng a kileh la pawl khawng va bawl khop dih pen kisuai thei vet lo hi. Aw, hih bang no taimang vo nuam kei note lak om. Nu, U Ci Noih Cingcin ah, khua ah nupi lamhat mahmah khat hi in ah, tua tawh lamkhawm le a gei a naupangte kimawmaw ci, tai, tu tai khin no tawh lam nuam kei, zia lam ah pai uh ci, a lam laitak a hawlkhia thei zel ahi ve. Vantung a i muh dihte pen kha guk nei in ah, a kha khempeuh ah a mit dim dih ci hi vaw. Na mai vaw tua lian tua vantung mi hong om peuhmah leh, ka laisai Jesu min tawh cia hawlkhiat ziahziah kul dih mai pawl mang mu ngei lo lua, cuai lo lua ih cianga vantung lamah te kisuai thei lo bang hang? En vantung mit dan nei nai lo. Jesu i mit dan nei nai lo in tuate kisuai thei lo in, hih tengah i gei-a i zi i tate mah kisuai in, i pawlpi mite tak kisuai in. Tua hi. Tua ahih manin ah hihte kuate hiam? Khatna, cherubte in ah kha li nei hi ci-in ah Ezekiel Lai Siangtho a lian 1 a neu 5, 11, Ezekiel Lai Siangtho a lian 10, 14-na ah cherubte in ah kha li nei hi ci hi. I Lai Siangtho simna, hihte kua vantung mi hiam cih om lo, vantung mi kha guk nei ci. Ahi hang Isaiah dong lehang, Isaiah in ah a lian 6 a neu 2, 3-na sungah seraphte in ah, seraphim, seraph ci ciang khat genna in, seraphim ci cianga tampi genna in ah, seraph vantung mite, seraphimte in ah Pasian pen holy, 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 siangtho, siangtho, siangtho i cin sun le zanin a phat den uh hi. Amaute in ah kha guk nei hi ci hi. Tua hi leh hihte pen seraphimte Pasian a phatphat hi ding i ci-in ah gen thei hi hang. Tua hi leh hihte i maitang zia tawh kisai pen a lamdang dan zia. Seraph vive hi napi uh in ah maitang kibang lo nam li nei uh hi. Khatna in ah humpinelkai. A maitang pen humpinelkai tawh kibang hi ci ahi ve. Ang a kha tengah pen den a ci sam a mit a dim a om, a khe khawng a tuampi khawng hi in. A nihna pen bawngtal ci-in, a thumna mihing, a lina pen muvanlai a leng tawh kibang hi ci. Gospel bul i Mate, Marku, Luka, Johan te in ah Jesu thu a gen tak uh ciangin ah a thusuh dan uh lamdang peuhmah hi. Mate in ah Jesu khang thu a suh tak ciangin Judah suan panin ah pan hi. Bang hang hiam cih leh Jesu pen kumpi ahihna zia. Judah suan, David suan hi, kumpi hi cih tawh pankhia in ah, tua manin lion a kicih tak ciangin sapi khempeuh lak panin ah kumpi a sem pen humpinelkai ahih manin ah Jesu pen kumpi hi, lion hi, the Lion of Judah ci hi. Marku leuleu tak ciangin ah Jesu pen bang dan ah hong gen hiam cih leh mihing, mihing tapa cih bulphuh mahmah hi. Mihing, mihing tapa cih tak ciangin ah mihingte mawhna khempeuh a thuakpa cih etsakna hi. Tua manin ah India gamah Sia Suan in zong hong gen maw? Mi tampi tak a om hangin ah, mawtaw ten awn lo, phit, a hawn tumin pai lel. Bawng khat lampi om nak le bel a vek vua khawl lian ci ve. Bawng zahtak mahmah, bang hang hiam cih leh Hindute i kimakaihna mah amau doctrine ah reincarnation ci-in ah suahkikna, piankikna. I tak ciangin ah suakkik ding ah gan bawng i piankhak ding kilau penpen, en bawng tua tatsia lo ding ci-in amau Bawng tungah tatsia nuam ngei lo ve Hindute. A diakdiakin ah Hindute, Buddhate zong hi pianin. Tua man ahi bang gen nuam hiam cih leh, mawhna hanga a thuakpa hi, mihing tapa i cih pen mawhna hanga a thuakpa i cih bawngtal mai banga i muh theihna, Johan a muhna pen Jesu gen cianna zong suak hi. A thumna ah, Luka in ah Jesu pen bang tawh sianpiah hiam cih leh Adam suan ci ngiat hi. Numei suan, Adam suan, mihing ahihna bulphuh ngiat in ah, a khanggui mahmah zong, Jesu pan lehpat tokin Adam ciang dongah, a khang thu sut hi, a khang thu sut dan uh kibang lo. Tua pen bang etsakna hiam cih leh Pasian pen mihing ah hong suak in ah taksa ah hong suahna. God became a flesh. Taksa hong silhna, mihing hihna hilhcian phadiak hi. Johan leuleu tak ciangin ah Jesu bang ci bangin ah bulphuh hiam cih leh Pasian ahihna ngiat tawh hilhcian phadeuh hi. Piancil lian 1 neu 1na ah a kipat cilin Pasian vantung le leitung a piangsak hi. Leitung piansak zia Piancil lian 1 neu 1na gen in ah, Johan a lian 1 neu 1 in ah a kipat cilin thu om a, tua thu in Pasian ahi. Tua thu Pasian tawh om khawm a, Pasian ahi hi. Tua Pasian, tua thu pen mi bangin hong suak a, kote lakah om in citak mahmah hi. A lian 1 neu 14na sungah gen a, Johan in ah Jesu pen Pasian ahihna zia, tua pen a lehlam i gen tak ciangin ah hih Pasian pen mihing bangin hong kumsuk hangin ah amah vantungah kilato kik pa hi. A leng Pasian hi, mihingte muhna ah a len to laitak, vanah a kah laitak nungzuite a muh mah bangin ah hih Jesu in ah Mangmuhna a hilh tak ciangin hih sapi lite etsakna tawh a muhsak hi a, lion, ox, man, son of the man, eagle, muvanlai tawh hih li tawh musak hi. Tua le a tawpna dingin ah minute 3 sungah bang hong zawh sawm ka hiam cih leh vantungah phatna, tua gen ni. Vantungah pen holy, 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 siangtho, siangtho, siangtho cih tak ciangin ah siangtho a pha thum cihna hi peuhmah lo hi. Zomite in ah na khat peuhpeuh i lik tak ciang khat, nih, thum, halleluiah ci ni ei, khat, nih, thum ci khit ciang ci ni ei. A khat le a nih le a thum a thupi lo in ah lungkimna hi. Kituak ding cihna ahi ve. Ang man zaih ciang khat, nih, thum a kituak ding haksa mahmah maw. Thum khit ciangah pawlkhatte na dak lua ta e. Pawlkhatte la na kun lua cih hi in ah, nih khawng a hoih bek om in, ang lungkimna hi. Khat, nih, thum tai, khat, nih, thum halleluiah ci ni, khat, nih, thum. Vantungah holy, holy, holy a kici tak ciangin ah perfection, Pasian pen phat dingah kilawm hi. A siangtho Pasian hi cihna hi khatna. A nihna ah vantung mite kibia ngei lo in ah biak ding zong hi ngei lo hi. Vantungah biak ding khat bekbek om a, kua hiam nen ciang gen ding hi hang. Vantung mite kibia ngei lo, Mangmuhna lian 19 a neu 10, 22 a neu 9na sungah kei hong bia kei in, kei pen nangmah bang Jesu nasem ka hi ci vantung min gen hi. Biakna le phatnate khat bek, tua khat bek Topa kipia hi. Mangmuhna a lian 4 a neu 11. Tua Topa in Jesu ahih kei leh Tuuno ahi hi. Johan a lian 9 a neu 37, 39na ah mitawpa in ah keimah, Jesu nangmah kong um hi a cih tak ciangin ah bia hi. A biak tak ciangin ah kei pen nang damsakpa ka hi hi. Biak dingah hong pai ka hi ci liang hi. Philippi lian 2 neu 9, 11na sungah tua ni tak ciang, ni tawp ni tak ciangin vantungah, leitungah, leinuai-ah omte khempeuh mah in ah Jesu in Topa hi ci-in a kam a lei uh tawh mangin khuk khempeuh khuk din ding hi ci hi. Vantung, leitung, leinuai mun khempeuh ah i biak ding, i phat ding Topa khat bek om a, tua a min Jesu hi. Topa minthanna tang ta hen. Den ciang sermon dingin ah, bulletin a om mah bangin ah vaihawmte vaihawmna tawh sermon ding ka hi a, i tentan a ban zom lai ding sermon ah, sermon tawh te Bible study tawh thuah dingin Mangmuhna a banah i sim dingte pen, i sin dingte pen gimna lianpite ahi zongin, Daniel nipi kal 70 a cinna lian tua zong gen ding ahih manin ah Mangmuhna Lai Siangtho a bel theithei in ah a sim ding na mimal khat ciat Jesu min tawh hong hanthawn phapha ing. November kha a suak khempeuh mah a mailam ah hong pai unla, Sia Michael in ah thupha pian thungetsak na hong neisak in cin, i vekin zong dingto ni. Praise and worship te zong.